Wine ofisi ya siasa ngugi. Yeah. Kwou rukiri, ukira rukiri, ageta kurima murimo jwa siasa. Muriko jwa jwa siasa. Uni ntitaga guketha majani no nyethwa ndijo. Uni mbukira rukiri nkathuganiwa nkaria siasa. So, antu ba Meru, ibo batethagia wanasiasa ngugi yao. Lakini wanasiasa bo batithaga batethia ngugi yao ikurima munda. Na kinya riria ntu akiuga uga Mithika Linturi na Peter Munya bagucoka siasene mapema, guti mapema bacokete. Ka bagwita ngugi iria babati kwithirwa bakiitaga nontu ni wanasiasa, Mutembei. President wetu William Ruto akuthurwa, bakuthurwa immediately bakuthurwa 2022, 2017, ambirie kuringa siasa immediately. Kawira Mwangaza ngavana uria uriku, na ntikumenya itumi ya kucomplain antu baringa siasa. Akuthurwa giti kia women rep, ngavana Kiraitu Murungi ari ngavana, ambiririe kuthiuruka na kibao etara mathabu immediately athurirwe. Kwou ndona Peter Munya, ndona Mithika Linturi bakiringa siasa, ntikwona kwi arimi. Ndiona bagwita ngugi iria babati kwithirwa bagitaga, ibaatwi, tweja carried away, i ngugi ya wanasiasa tugeta kubatwaria. Kawira Mwangaza, i siasa inya, be siasene gatigati. Nukwigua? Kandi ingi. Wachokia, be siasene wachokia. Gatigati. Ntuku ingi, I think last Sunday, last weekend, ndona bari mubirene. Ntiurikana ni kwao bari mubirene. Na muntu akaria akira Kathuri, Kathuri omba giti gia ngavana, na bakamuringira mpi mono, na Kathuri arungama, aria akiugaga Amiru itigwitirwa ngugi na mbi na mbi. A siasa iri mbi. Ukethirwa ibaringa siasa akiri baromba giti kia ngavana, na atigucokia akiuga ntiromba, i mapema, ka kuringaringirwa mpi, na we kinya nkona akinundi uu, it means, kinya we gagwa accept ati ndi siasene ari. Kathuri Murungi ri ukona.